Hey, salut ma gang de guitaristes. Aujourd'hui, on va jouer ensemble une chanson de Jean Leloup, I Lost My Baby. Qui connaît pas cette chanson-là si on joue de la guitare au Québec, ok? Donc, c'est un classique. On va la jouer ensemble. Je vous fais un mini cours rapidement. On va travailler la rythmique et quel accord non standard, là, non de base là, qu'il y a dans cette chanson-là. Donc, mettez-vous sur un A mineur. À ma droite, on va voir les accords. Le A mineur, parfait. On va faire le A mineur avec la rythmique. On vient pincer les toniques. Les toniques, c'est quoi? C'est l'accord, la note vraiment là, maison, la racine de l'accord. Sur le A mineur, on est sur la 5e corde, la corde à vide. OK? Ensuite, on fait le C. Sur la 5e corde aussi. Mais on revient sur le A mineur parce que là, on va pratiquer la rythmique. La rythmique, c'est la rythmique classique. Pince, bas, haut, bas, haut. Vous ne serez pas précis au début. Vous allez pincer n'importe quelle corde. Vous allez pincer la 6e. Oh non, c'est pas grave. Ça m'est arrivé au début. Mais à force de le faire, la mémoire musculaire va préciser vos mouvements et vous allez pincer la 5e corde. Pince, bas, haut, pince, bas, haut, pince, bas, haut, pince, bas. Voilà, c'est la rythmique. OK? Donc, les accords sont assez de base. Il y a le G7 que vous connaissez peut-être pas si vous êtes débutant. Je vois ça comme un C élargi. Faites un C. On va chercher la première corde avec le premier doigt et les deux autres cordes, on fait comme le G. On vient chercher la 5e et la 6e corde. Puis ce qui est le fun, c'est juste après un C, fait qu'on fait juste élargir le C. Il y a un D mineur qu'on connaisse tous si on est débutant, si on connaît les accords de base. Et il y a le petit riff, 3. C'est la descente classique vers le C. Quand on joue la guitare de feu de camp, ce riff-là, de G à C, on va le faire des centaines de fois. OK? La chanson qu'on va jouer ensemble, c'est I Lost My Baby, évidemment, mais on va la jouer façon feu de camp, pas trop de technique, on fait juste la rythmique simple, puis si vous voulez avoir un cours détaillé, c'est dans la description du vidéo. OK? Donc, on va y aller quand même à un rythme un petit peu plus lent que l'original. C'est parti. 2, 3, 4. I lost my baby, I lost my darling, I lost my friend, I lost my mind, I lost my baby, I lost my darling, I lost my friend, I lost my mind. Pour une fille d'Ottawa, grandie à Sainte-Foy, d'un père militaire et d'une belle fille qui fut sa mère, qui écoutait du country entre deux caisses de bière et partait le samedi pour un lac d'Hawkesbury, rejoindre la grand-mère and all the family, and all the family. Ah, je ne peux vivre sans toi, mais je ne peux vivre avec toi. Mais peux très bien vivre sans moi, je suis foutu dans les deux cas. I lost my baby, I lost my darling, I lost my friend, I lost my mind. Coup de fil de Jamie, à qui un jour tomba, pour une fille d'Ottawa, grandie, je ne sais pas, d'un père pilote de l'air et d'une mère je ne sais quoi, tous deux aimaient le cinéma.
Nous sommes des habitants de la Terre. Il y a des milliers de frontières. Quelqu'un existe dans l'univers pour quelqu'un d'autre et c'est la guerre. I lost my baby, I lost my darling, I lost my friend, I lost my mind. Pour une fille d'Ottawa, grandie à Sainte-Foy, et qui un jour tomba pour un chanteur populaire en Algérie assez fucké merci, et qui lui dit adieu, je repars faire ma vie à Hawkesbury, à Hawkesbury, à Hawkesbury, à Hawkesbury. I lost my baby, I lost my darling, I lost my baby, I lost my darling, I lost my baby, I lost my darling, I lost my baby, adieu ma baby. Hey, super gang, vous avez été super bon, j'en suis sûr. Puis, cliquez sur j'aime, abonnez-vous à ma chaîne, je vais refaire plein de chansons jouées avec moi, surtout si vous avez aimé ça. Donc, on se revoit pour un prochain tutoriel. Ok, bye bye. I lost my baby, I lost my darling, I lost my friend, I lost my mind. Pour une fille d'Ottawa.